Music. C'est un den toro yiri jugu fere gombele fima ka gombele blema bala ble kana bala ble a blema ba bon donc amena kana jamana kana kuma dmenga amena kuma demsanu wa marakoka amena kuma bamako bandia kan amena kuma bamako shweni ka fama ou ka dese ka dimiseni fitinu mara dimiseni fitini no nana wuli nu ko ma iba montana aute kodo aute surunya ka kodo abeka bamananga fo ina ma do mani silameya ay tala ine sara ay su filinta wadinela sani anabaga tinya ba mesa ko kala siranyo foi tenando tana na ara joro tenanta ga yoro dona ako awma ko mali silamea kale tala kai taka dine ka taka dine fe aye mu yirawa silamea mu no nana qur'ane kono silamea mu ni muhammadu buko fo silamea mu ni onbodo silamea mu ni bebodo ani nunu tate klenye ko nunu ga silamea nafigi yadi ko nunu e nafigi Islamé de nous est jahil islamé de quand nous est islamé au munu buku pro ou profiter mogola nous est islamé mogo tigase ka mun famia ka u Canada ula ka islamé yere nyini misiri kono me ala de go galonte islamé de celibo de do akila be ka virite ko lu be na do bone montana ma egide iga do ga so beta soro de muzo ishai nyamo de ore kama ko awma ku John Nebula ko mu dente sunguru ba sha de koro sunguru ba ke bebi mago nyemuna o de shai donc awma sha koro do parce que awnyana ka kabe almami nunu wolo de ne shai non Mali kono ni barso e kemeye barso bi kono toni wolo vla o ye selibaga do taye barso bi kono toni wolo vla o ye slame do kasoi barso bi kono toni wolo vla o ye selibaga do kasoi barso bi kono toni wolo vla o ye slame nunu ne tay munu daba la para bon slame ne yi ka so dia ka ke bari ya fame wa be ya fam demisani be ye chokoroba be deni donc nim di eka sobe ya famewa baria la dimisani fitinu ne bina sunguruba ke ka bari kono dimisani fitinu nunu de unedu donc de unye sunguruba kele nunu nye donc awma se ko nyini ko famia mais est-ce que te slame nafiki denya ewa ah awma kara mogo window enwele kali ale da don koko kera parce que aw daleno aw ka karamogo kolonte nunu na aw ma se ka window nyini aw daleno aw ka muri kolonte nunu na abeka fawina ka ye karamogo window nyini o ye karamogo chefolo we ay karamogo window nyini munu be chefo parce que mo tese ale la ale be ka chie de fo mo tese chie tigi la yo fame wa mais aw mo nyini ko don aw te kodon aw te surunya ka kodon aw te window don aw ta do window emuye yi hazala Somali esila meduye Jonya fopurama e kono montana ko kontinyate Nisila me adana mali dema Wallahi ala ne fara No yo fo awnyena ngo mali silamea akointe aba kunwane amenyogo negende ya fama wa awte kuma de me parce que aw balane be kurane kalana mais aw mase ka fama kurane kalani yere kuma di ya fama arjina te soro ni ma keme die kono kuma arjina de be mogodo arjina la kuma de be mogodo jahanama na ya fama wa me kuma ye kuma koromani ayo fawnyena ka au ka commencer ka dimisanu fe ku bi ka tie dimisanu bi ka munke shufa le bi ko de fo yo fama wa mesisi haramu wande ka fetu me yala ni berekele no marifato ine tofe na de tira marifonyo kena do walai amanga mene toro ako kaubi ka fo kale iba montana ya famewa kale be ka dimisanu tie kale te ku tie ale te ka awire de un janfa awnyana ko gangster we bandu de gangster we awire deni awnyana ko gangster koro emwe aya do proverbe la ka dauma aya kuma kala kunga o mase ka famia ko aw munu be na obi ka blane contrôle ko aw de nunu oluye aw neye me ante aw janfa ameka kuma do fo aye wuli awnyana muru muna aw mbolo murinye pour que akase ka donner ka foko no ko murutigi nunu tere ko marfatigu be kofe kale te marfa fe ko mangamba le toro o koro ye mue ko ne be ka awla somi marfati de bina damene dugu ingono ne be ka awla somi ola me bandia ntese ka bo u kokoro men toala ka fe fitini no yirala pour que akwa do kuma ba be kofe awte kodon awte surunya ka kodon
ne munu ba ne no go yɛrɛ dɔn cɔ hali sini ni ye jamana nafolo suɲɛ ka moto ni mɔbili san i den ye an bɛ yala dugu tila fɛ n'a y'a ye an b'a minɛ foyi tɛ bɔ a la surtout nin 31 ɲakɔrɔla in na foyi tɛ sinon maliyɛn bɛɛ ka di ne ko a tilala k'a yira faamaw fana na ko n'a y'aw faw ta suɲɛ ka denmisɛnnin ninnu baw ta suɲɛ u faw tɛ se k'u ka ekɔli sara u baw tɛ se k'u ka ekɔli sara n'aw ma ekɔli dajigi den ninnu bɛ kɛ bandiw ye n'u kɛra bandiw ye u tɛ n'u fantanden ninnu attaquer parce que wari t'olu kun a bɛ na taa laban aw faamaw den de la a ye kuma kɔrɔman fɔ mais aw si ma se k'a kɔrɔ dɔn. a gɔnbɛlɛ finma sisi ko in kɛra ko dɔ ye. mais aw m'o ɲini k'o dɔn sisi mun bɛ ale bolo i b'a ma sisi kiri i b'a sɔrɔ a bɛ wele ko sisi n'i y'a muru ta n'i y'a dayɛlɛ a bɛ mankan bɔ kakakakakaw a bɛ mankan wɔɔrɔ de bɔ wɔɔrɔnan o de b'a yira k'a sera a dan na donc mankan kelen o kelen o ye vitesse de ye kakakakaw donc n'a sera 6 la o kɔrɔ k'a sera a dan na mais aw nana kɛ o de bi aw ɲɛna ale de ye sisi kiri aw ma se k'o dɔn ni denmisɛnnin fitinin ye mun fɔ a bɛ gɛrɛ a faw la ni denmisɛnnin fitinin ye mun fɔ a bɛ gɛrɛ aw na parce que jun da ye jun kɔrɔla ye i y'o faamuya wa n'i y'i jan ka sugunɛ kɛ a bɛ bɛn i yɛrɛ de kɔrɔ aw tun b'a ɲini ka gɛrɛ i b'a faw la an bɛ i b'a ka kɔrɔ f'anw ɲɛna mun tɛ i b'a ye anw tɛ n'o défend nkalon kan parce que a bɛ ka bamanankan de fɔ i y'a faamuya wa aw tɛ kuma de mɛn. lamɛn tɛ selibɔ o de don akila bɛ ka firite k'olu bɛna dɔ bɔ ne mɔntana ma e k'i den i ka jɔ u ka so ne min den tɛ pede. a tilala ka n'a yira aw la tugun n'o ye Iba Montana ye a ko aw m'a faamuya k'aw bɛ ka jigin ale Iba Montana la k'ale bɛ ka kuma dɔ fɔ aw ɲɛna ko mais k'ale n'a ka ko bɛɛ k'ale kɔni ye cɛ de ye k'ale tɛ pede ye k'ale ye cɛ de ye k'ale tɛ gɔridigɛni ye k'ale ye cɛ de ye k'ale tɛ ɲini a bobara la k'ale ye cɛ de ye ko yanni aw ka kuma k'aw ka kuma olu kan aw ma sɔn ka kuma olu kan olu nana kɛ alimami sababu ye aw ma sɔn ka kuma o pedeya kan o kɛlɛ filɛ nin ye bi aw ma kuma o lutiya kan olu ye dugu minɛ aw ma kuma o cɛtɛmusotoya kan bi olu kɛra ka diɲɛ labɔ bi hali a ka kumaw ma san kelen bɔ fɔlɔ o kuma a hakiliw ma ɲi ne wa aw bɛ se ka jigin petini na cogo di aw bɛ se ka jigin anw den na cogo di aw bɛ se k'anw den kiritigɛ cogo di aw tɛ tila ka tiɲɛ segin anw den ma wa Iba Montana a ye nin de fɔ ne y'a fɔ nga ye cɛnin to yen ne y'a fɔ ɲɛna nga ye nin to yen ne y'a fɔ ɲɛna ko jun o dan ye jun kɔrɔla ye kana bɔnabɔ tale tɔ bɛ wa to sara modi bo debi ka bɔ gɔnbɛlɛ finma n'i m'a faamu dɔrɔn i m'a faamu de.